räägime sellest, kuidas koordinaatide abil robotkätt juhtida. Saskia ja Johannes, elektroonikakomponendid vajavad jahutuseks termopastat. Programmeerige robotkäsi liikuma nii, nagu joonisel ette näidatud. Võistlejate ülesanne on programmeerida robotkätt nüüd nõnda, et see liiguks joonisele antud koordinaatidele. Joonistaks sinna R, 6 ja 9 ehk rakett 69. Võistlejatel on kasutada robotkäe kasutajaliides joonis, kalkulaator ja joonlaud. Võistlejate ülesanne oli saates sellise šablooni peale õigesti robotkäega R69 joonistada. Seejuures oli võistlejatel ette antud R-i esimene külg ning kõik 9 joonistamiseks vajalikud koordinaadid. Seda selleks, et võistlejad saaksid õppida 9 koordinaatide põhjal, kuidas ülejäänud koordinaate sisestama peab ning R-i algus selleks, et oleks pidepunkt, millest joonestamist alustada. Selleks, et koordinaate saaks kirja panna või kasutada, on vaja teada, millest need koordinaadid lähtuvad ehk mille suhtes me mingeid asju paigutame. Lihtsuse mõttes võime praegu võtta algpunktiks 0,0, mis ütleme, et asubki siin punktis number 1. Võistlejatel oli see punkt suurusjärgus 63,5 ja 202,47 ehk mingid suvalised numbrid, kuid sisu selle ülesande taga nendest algnumbritest ei muutu. Praegu joonistasin siia 2 koordinaati, 0 ja 0, kuid võistlejate robotkäsi liikus 3-mõõtmelises ruumis ning sellele oli antud 3 koordinaati, X, Y ja Z. Kuna aga kõrgust meie ülesandes muuta tarvis ei olnud, siis Z-koordinaat tuleks jätta selleks, mis ta alguses on ning seda muuta üldse ei ole vaja. Teengi siia vasakule tabeli, kus meil on punkti number ning üleval tähistatud tulpadena X, Y ja Z koordinaat. Kuna robotkäe otsas olev termopasta dosaator päris vastu pinda ei tohi olla, siis panen praegu siia suvaliselt Z-koordinaadiks näiteks 5. Siinkohal on oluline mõista, et me räägime koordinaatide puhul millimeetritest. Kas see on info, mis ka võistlejatele andsime? Võistlejatel oli selle jaoks terve 9 ette joonistatud. Sealt 9 pealt said nad siis teha järelduse, et kui punktide 13 ja 14 vahe on 6 sentimeetrit ning koordinaat muutub X telje suhtes 60 ühikut, siis järelikult peavadki need väärtused olema millimeetrites. Kanname siia tabelisse ka teise punkti. Mõttega kodus, mis võiks olla teise punkti väärtus. Selleks, et olla kindel, mis telgede suhtes peame numbreid liitma või lahutama, siis tuleb lähtuda sellest suunisest siin allnurgas, kus näitab, et horisontaalteljel kasvab X-i väärtus, kui liigume edasi paremale ning vertikaalteljes kasvab Y-i väärtus, kui liigume ülesse. Seega punkt number 2, tema X-koordinaat püsib samas kohas. Seega X-koordinaat on 0. Kuna me Z-koordinaati ei muuda, siis jääb ka see samaks, mis eelmisel punktil. Mis saab aga Y-koordinaadist? Y-koordinaat peab suurenema 0-st 16 cm ehk 160 mm võrra. Seega Y-koordinaadiks peame siia kirjutama 160. Tähistan siia ka punkti number 3. Punkt number 3 jääb aga Y-teljel samasse kohta, sest me liigume nüüd ainult horisontaalselt. Ka Z-väärtus jääb samaks ning X-väärtust peame liigutama 6 cm võrra positiivses suunas. Seega X-i väärtus saab olema 60. Kui niimoodi jätkame, siis saamegi kirja panna kõik punktid. Proovi nüüd ka kodus ise välja arvutada kõik järgnevad punktid. Kuna arvutamine siinkohal väga keeruline ei ole, siis saab enamik tehteid teha peast. Kõige keerulisem on võib-olla see R-i diagonaal. Nii et arvutan nüüd kiiresti välja ka 2 järgmist punkti ning vaatame, kuidas saaksime R-i diagonaali arvutada. Kui siiamaani oleme kogu aeg saanud väga lihtsalt läbi, sest pidime muutma ainult ühte koordinaati, kuna liikusime kas mööda horisontaaltelge või vertikaaltelge, siis nüüd liigume diagonaalis läbi 2 telje. Üks viis on siin mõelda sellest liikumisest kui vektoritest, kui oled juba vektorit koolis õppinud. Teine variant on lihtsalt hakata justkui koordinaatteljestikus lugema, et kus see punkt siis olema peab ning leida need vertikaalsed ja horisontaalsed sirged, mis lõikuksid selle punktiga. Markeerin siia punktiiriga kohad, mis asuvad
samadel telgedel ning näeme, et punkti 6 jaoks saame kasutada esimese punkti Y-koordinaadi väärtust ning 4. punkti X-koordinaadi väärtust. Seega 6. punkti X on 60, Y 0 ning Z 5. Ja samamoodi jätkates saamegi välja arvutada kõik punktid. Praegu oleme me vaadanud joonist ning pakkunud ise, et nende punktidega võiksime me saada selle välja joonistada. Kuid proovime nüüd ka need samad koordinaadid sisestada programmi ning vaatame, kas programm joonistab meile nende koordinaatide põhjal samasugused kujundid. Oleme nüüd välja arvutanud kõik punktid ning vaatame üle ka meie programmi. Programmis on praegu sisestatud R-tähe jaoks 2 esimest punkti ehk meil tekib R-tähest kriips ning 9 jaoks on meil sisestatud 6 punkti, nii et 9 on joonistatud täielikult siia välja. Sisestame nüüd ka ülejäänud koordinaadid meie arvutatu põhjal R-ile ning ka 6-le ja vaatame, mis meie tulemus on. Koordinaate sisestame niimoodi, et siin kantsulgude vahel on esimesel kohal X-koordinaat, teisel Y ja 3. Z. Siia koordinaatide taha märkisin ka ära, mitmenda punktiga tegemist on. Paneme nüüd meie programmi käima ning vaatame, milline oleks see väljunud pilt, mis nende koordinaatide põhjal tekiks. Ja näeme, et siia alla tekkis meil ilusti R, 6 ja 9. Kui nüüd täpselt samad koordinaadid annaksime ka robotkäele ette, siis suudaks ta ka päris maailmas joonistada täpselt samasuguste mõõtmetega R-i, 6 ja 9. Ja sellepärast tasubki koolis selgeks õppida koordinaadid, sest tänapäeva muutuvas maailmas tahab iga robot lõpuks teada, kuhu ta minema peab.